Prisca Edouard, bonzour. Bonzour. Bann Morisien ti gagn lokazion lane dernie, an out, dan le zournal L'Hebdo, konn ou inkrwayab istwar damour ant ou e Neville Rome, enn ki aktielman enn prizonie. Ou swe alepok, sete epouz sivilman lom ki finn partaz ou lavi pandan plis ki enn dizenn dane. Paraît-il, c'est désormais chose faite. Donk, explik nou ki'nn arive sa semenn. E sa semenn la, mo'nn selebre mo maryaz sivil a la prizon de Melrose. Kouma mo'nn fek explike, se enn long konba. E finalman, nou'nn resi marye sivilman a la prizon de Melrose, kot ti ena mo bann pros, mo frer ek mo ser ki ti temwin nou maryaz e temwin nou lamour osi. E sa finn pas dan le kalm. Mo remersie le staff de la prizon de Melrose. Oh, anfin, zour la inn arive, me sete boukou de stres osi, parski nou ti ankor pe galoup isi, galoup laba, pou ankor pou prepare, mem pou la preparasion. E erezman ki mo fami inn bien soutenir mwa. E sete vreman stresan. Epi finalman, nou'nn al ariv a la prizon, nou ti bizin rant laba midi mwin 15. Nou'nn rant dan ler. Epi le welfare officer, Misie Moraden, finn bien akeyir nou, ansam ek so bann lezot ofisie, bann lezot staff, zot inn bien soutenir nou, bien akeyir nou. E tou finn pas bien. Mem mo remersie Madam Farzana Goura, ki ete lofisie de leta sivil, ki li osi, li'nn bien aport so ed. Bien aport so ed e tou finn pas bien, tou finn deroul bien la prizon. Mo remersie bann la pou sa kooperasion la, pou sa soutien ki zot inn donn nou la. E tou finn pas bien, nou'nn marye, nou'nn pas nou bag laba, nou'nn koup enn gato, nou'nn pran lasante, sete formidab. Mem ki nou pa ti deor, nou'nn santi nou deor dan sa ler la. Parski nou ti gagn lasal spesial pou nou fer nou bann zafer. Donk, nou'nn gagn lokazion zwenn avek li? Nou'nn gagn lokazion, nou'nn zwenn, li'nn zwenn ek mo bann pros. Li ti koumadir nou ti deor mem dan lasal, nou pe fet nou maryaz mem. Sof ki nou pena tou bann fami la, me nou ti santi nou bien, nou ti bien. Li, li ti extra kontan parski li ti pe atann sa depi extra lontan. E li ti vreman ozanz, sa mo kapav asire ki li ti ozanz. Li ti bien, bien, bien kontan. E li ankor sou lefe, li ankor sou sa lemosion la ziska mintnan. Savedir mo ti abiy parey kouma enn marye andeor, mo ti abiy an blan. E Neville osi pa ti port liniform de la prizon, li osi ti an semiz e pantalon, parey kouma nou pe marye deor. Donk, li ti enn maryaz normal, ant parantez. E donk, lapremidi, nou'nn fer enn resepsion kot ti ena so bann pros, so ser, so frer, bann kouzin ek lafami se mwa, nou'nn fer enn dine, nou'nn koup enn gato an son non, koumadir, ek le manm de lafami. Piski zot pa ti kapav gagn akse a la prizon lematin. Donk, nou, nou'nn fer enn resepsion kot nou'nn zwenn tou bann fami pros, ke le pros, e nou'nn fer enn ti resepsion kot tou finn deroul bien. Se vre ki, dan enn premie tan, mo ti'nn intant enn prose pou mo retourn dan lapolis. Finalman, mo'nn retourn lor mo desizion pou fer enn prose pou domaz kont lapolis. Mo prose li touzour an kour e mo atann ki lazistis trans an ma faver. E konbien ou pe reklam la? 5 milion de roupi. Prisca Edouard, malgre lefe ki ou finn res pandan enn dizenn dane avek Neville Rome avan ki li inkarsere, poukwa set, si nou kapav apel li koumsa, enn acharneman pou ki ou resi epouz li sivilman? Me zisteman, se lom de ma vi. Donk, mo panse ki mo la meyer personn plase pou nou marye, pou mo port so non, vi ki pandan tou sa tan la, mo'nn kontan li, mo pa trouve kifer nou pa kapav marye, kifer mo pa kapav port so non. Eski nou kapav dir ki lamour azordi li pli for ki ou rev de petit fi? Wi, sertennman, nou bizin dir li ki lamour li pli for. E lamour, Dieu est le créateur de l'amour. Donk, mo panse ki lamour li pli for ki tou. E lamour, li pou rezoud boukou, boukou de soz osi. Li pou amenn nou a boukou de solision pozitiv osi. Vi ki mo al vizit, nou ekrir let, li telefonn mwa a lakabinn, mo santi mwa ok, me selman se touzour dir, parski li pa fasil di zour o landime ou trouv enn pros pe ale e se pa enn tan kot ou dir, wi, demin li pe sorti, se 30 an kanmem de prizon. Se enn lavi ki li pe pase laba. Donk, nou, nou pe fer tou pou ki zisteman li sorti o pli vit. E sa, kouma mo'nn dir la fwa dernie, se lasirpriz ki nou pe atann. Me eski zot arive zwenn, gagn kontak fizik? Eski prizon permet zot sa? Tou resaman, à la prison de Melrose, le commissaire de police inn fer ki ena vizit kontak direk, ki nou pa ankor pran parski nou pa ti ankor marye sivilman. Me la, apartir de la, vi ki nou port so non, donk nou gagn drwa, e zisteman akoz nou zanfan gagn vizit kontak direk ki nou pou pran dan lefitir. Prisca, ou finn epouz sivilman Neville Rome, se bien, me enn maryaz san lune de miel? Anfet, nou, nou priorite, sete nou marye sivilman. Si nou ti gagn nou lune de miel, ti pou siper bien. Me vi ki isi Moris, nou pa ankor ena li, pa ankor met enn plas pou fer konzigalman, kouma dir, kouma nou dir li, pa ankor ena li aktielman. Donk, nou viv, nou zis marye, me san lune de miel, san rien, donk, se tou. Me vi ki mwa, mo kontan Neville, mo aksepte li koumsa, kouma li, donk, a distans, kouma nou ete, se ok, kouma dir, vi par amour, ena bann abstansion. Nou priorite, sete toultan lamour. Nou koup inn baze lor lamour e pa le sex, vreman. Donk, pou nou, nou ok, parski, kouma mo dir, priorite, se lamour, e lamour, li pli for ki tou. Mem ki li laba, mwa, mo isi, me toultan nou lamour, okontrer, pandan sa 4 an la, ki li laba, li pli ranforse. Donk, lamour san le sex, li, mo kapav dir, mwa, mo enn temwin, mo pe viv sa, li marse. Enn tipe pli to, ou finn evok enn sirpriz. Mo panse bann Morisien petet ti pou anvi kone enn tipe plis lor sa sirpriz ki ou pe anonse la. Non, la sirpriz de sa, ce sera la cerise sur le gâteau ki nou pe atann, ki mwa, Neville, ma fami, sa fami, nou pe atann. Me mo pa pou dir pli long lor la, nou atann sirpriz la vini.